Halo teman-teman semua, apa kabar hari ini? Kita mau cari mainan dulu teman-teman. Kalau teman-teman ada yang tahu kabarin ya. Oke, let's ada yang go. mau ikut? Barangkali teman-teman ada yang mau ikut. Ayo, kita sudah bawakan nih perlengkapan ember. Jangan dulu teman-teman. Oh iya teman-teman, sebelum kita lanjut, jangan lupa ya like and subscribe-nya. Oke. Tonton terus, simak keseruannya sampai habis. Wih, apa ini teman-teman? Wah, hulek-hulek buat nyambel teman-teman. Sayang, masih bagus bang ya. Kita lanjut dulu teman-teman. Kita tengok-tengok. Wih, tuh teman-teman. Tuh kelihatan. Wih. Wah, kayaknya mobil banget nih teman-teman. Tuh keren. Terus kita masukkan ember dulu ya. Lagi. Tuh sebelah sana ada lagi. Tampar kotor. Ish, kotor sekali teman-teman. Oh no. Lanjut lagi yuk. Kita buru-buru yuk. Apaan tuh? Nyangkut. Tertutup sama jerami. Motor gede teman-teman. Wah, keren. Kita masukkan ember dulu. Kita sudah. Lanjut lagi ya. Jalan. Tuh, wah banyak sekali teman-teman. Oke lah, lanjut terus masukkan itu. Tuh, dapat lagi. Banyak lagi teman-teman. Apaan nih? Wah, mobil malam teman-teman. Kotor sekali ya. Kamar kotor lah sih. Mantul. Nih masukkan ember. Lanjut lagi. Wih, sebelahnya ada lagi. Wih. Mobil truk. Lanjut lagi. Tuh ada juga kayaknya. Bukan teman-teman, ini mobil truk. Wah, truk kargo panjang. Oke. Lanjut yuk. Tuh apaan nih? Wih. Keren. Bulldozer kalau nggak salah teman-teman. Tuh ada seroknya juga. Nah, oke lah, masukin aja. Kita lanjut lagi teman-teman. Sebenarnya wah, pistol teman-teman. Mantul sekali. Lanjut lagi. Tuh apaan ya? Wah begini teman-teman. Apa ya? Wah, mobil balap warna kuning teman-teman. Lanjut lagi teman-teman. Kita tengok sini dulu teman-teman. Apa ya? Wah, Sprite, minuman Sprite teman-teman. Tuh panjang-panjang. Kelihatan teman-teman. Wah, betul. Kalau nggak salah ini sih bis teman-teman. Masukkan ember. Ada lagi sebelahnya. Wih, banyak sekali teman-teman. Oke lah, kita lanjut dulu teman-teman. Kita tengok mana lagi ya teman-teman. Barangkali ada di sini teman-teman. Tuh, apaan tuh plastik? Ada plastik putih. Wih, ternyata mobil polisi teman-teman. Oke lah, masukkan ember ya. Coba kita agar-agar dulu. Mana lagi ya? Tuh, nampak. Mobil off-road teman-teman. Kita taruh ember dulu teman-teman. Kita ekar-ekar dulu ya. Oke, let's go. Siapa tahu ada lagi. Tuh, ada lagi, benar kan? Mobil truk jomplang, temar kotak. Kita masukkan ember. Kita ekar-ekar dulu. Apaan tuh kuning-kuning? Apa ya? Ternyata mobil beko teman-teman. Temar kotak. Masukkan ember lagi teman-teman. Lanjut lagi yuk. Kita cari. Tuh, kelihatan. Apaan nih? Ada 3 teman-teman. Keren. Udah spot.
Wih, mobil bego. Wih, mobil tentara teman-teman. Tempat kotak. Sip lah. Lanjut lagi. Kita cari-cari. Kita akar-akar dulu ya. Siapa tahu dapat lagi teman-teman. Wah, kosong. Wih, ada lagi nampak. Wih. Apaan nih? Wih, mobil molen teman-teman ternyata. Tempat kotak. Sip. Kita lanjut lagi cari mainan. Tuh ada lagi putih-putih. Apa nih? Wah, ternyata truk jonglong teman-teman. Tuh keren. Tempat foto. Bisa nyaplok. Kita simpan dulu teman-teman. Lanjut pencarian. Kita tengok-tengok. Tuh ada lagi teman-teman. Wih, sangat kotor sekali teman-teman. Tuh. Wih. Kita masukkan ember dulu ya. Kita simpan di ember. Kita ekar-ekar dulu. Wah, udah enggak. Masih ada lagi teman-teman ternyata. Banyak sekali. Ini sih bulldozer teman-teman. Tuh kelihatan. Kita masukkan sini dulu ya. Tuh sampai tidak muat embernya. Naruhnya di bawah. Kita ekar-ekar dulu ya. Okay. Barangkali ada lagi. Apaan tuh? Tuh. Wih, ini. Wow. Mobil molen teman-teman. Ternyata tempat kotak. Kita taruh sini dulu teman-teman. Kita cari lagi ya. Tuh ada lagi. Tuh. Wah, apa ini? Wah, bego teman-teman. Kalau nggak salah, itu kan teman-teman. Kita simpan sini dulu teman-teman. Lanjutkan pencarian. Tunggu ada teman-teman. Kosong nih. Oke, terima kasih banyak teman. Semoga terhibur aja ya. Ternyata banyak sekali. Apa aja ya kira-kira ya. Tunggu sampai di bawah juga teman-teman. Wah, mantul. Sip. Terima kasih banyak. Semoga terhibur aja ya. Stop.